Hola, soy Pablo y esto es Etimorama, el podcast de etimología y lingüística en general en el que viajamos por la historia y la geografía de las palabras. Ocupado hasta el límite o por gran cantidad de personas o cosas. Hoy hablamos de la palabra lleno. Haciendo honor a esta palabra, hoy traemos un episodio bastante lleno, tanto como apasionante. Así que vamos al lío. Lo primero, lleno viene del latín plenus, y por básica que parezca, esta palabra nos da pie desde ya a hablar de dos fenómenos evolutivos importantísimos en el paso del latín al castellano. El primero es la palatalización del grupo consonántico PL, de las letras PL, a principio de palabra. Ya mencionamos la palatalización hablando de carne, ¿os acordáis? Dijimos que, con el tiempo, el punto de apoyo donde articulamos ciertos sonidos se desplaza desde otros puntos hacia el paladar. Pues bien, en este caso, como decíamos, las letras PL con las que empiezan muchas palabras latinas se palatalizan y se convierten en L en castellano. Por ejemplo, plenus lleno, pero también planctus, llanto, pluvia, lluvia, etc. Esta palatalización es propia del castellano y del gallego-portugués, este último con otra forma. Esto quiere decir que en los demás idiomas romances encontraremos la P original, lleno en francés, plein, en italiano, pieno, en catalán, ple, en rumano, plin. Pero es que lluvia en francés se dice pluie, en italiano, pioggia, en catalán, pluja, en rumano, ploaie. ¿Lo veis? Mejor dicho, ¿lo oís? Vamos al segundo fenómeno que os anunciábamos antes. Quizás, mientras comentábamos de dónde viene lleno, habréis pensado, bueno, pero en español existe también pleno. Efectivamente, existe lleno y existe pleno, y ambas tienen el mismo origen, el latín plenus. Pues bien, esto es lo que en lingüística llamamos dobletes, parejas de palabras derivadas de una única palabra de la lengua madre, una en su forma evolucionada y la otra con la forma original o casi. A la variante evolucionada se la llama patrimonial y a la otra culta, y lo más habitual es que tengan significados diferentes. Esto no es exclusivo del castellano, pero sí es especialmente frecuente. A lleno y pleno se les suma una serie larguísima de dobletes. Delicatus en latín, que da delicado y delgado, collocare, colocar y colgar, affectare, afectar y afeitar, y podríamos seguir así hasta el final del episodio. La raíz latina original aparece también en otras palabras de la misma familia léxica que no han evolucionado como la variante patrimonial. Por ejemplo, plenario, es decir, lleno, entero, o plenilunio, luna llena. Por cierto, ¿no os habíamos prometido nosotros que hoy alcanzaríamos la plenitud? Por último, la palabra lleno nos lleva a hablar de un concepto de etimología que evocaremos con frecuencia, los cognados. Cognado significa simplemente emparentado, de hecho proviene de cognatus, que da también cuñado. Mira, otro doblete. Ahora bien, en lingüística, cognados son palabras, sobre todo raíces, presentes en diferentes idiomas, que tienen un origen común y por tanto comparten cierto parentesco morfológico, de forma. Pueden tener significado diferente. Este parentesco no siempre es evidente. Recordad el caso de carne en latín y en francés, carne, chair. Pero vimos que es la misma raíz, ¿os acordáis? Bueno,
Pues la palabra lleno tiene cognados, parientes, prácticamente en todas las lenguas indoeuropeas. Sí, hasta en India. Solo hay que conocer unos truquitos para identificarlos. ¿Queréis conocerlos? ¿Nos acompañáis en este viaje de familia? Lleno se deriva de plenus, la raíz plen, ple o incluso pel. En griego la encontramos en palabras como pleró o pliró, en griego moderno, que significan llenar. Pero además, si sabemos que la E y la O suelen alternarse en los idiomas, nos topamos con un nuevo pariente en polis, mucho, el mismo que compone polígono o poliamor. Si os fijáis, aquí el significado varía un poco, pero se mantiene la idea de abundancia. Por otra parte, sabemos que la P y la F también tienden a alternarse en los idiomas. Si no, fijaos en padre, father en inglés, o pies, feet. Pues bien, ¿qué obtenemos si aplicamos esta alternancia a la raíz pol? ¿Cómo se dice lleno en alemán? Voll. Y en inglés, full. Y en islandés, fullur. ¿Veis? Esto es casi como enterarse de que tienes un tío en un pueblo donde llevas veraneando toda la vida, ¿no? Como os imagináis, podemos llevar este tema hasta las últimas ramas del árbol genealógico. No obstante, y para terminar, sí que nos gustaría mencionar un último caso. Si de nuevo a la raíz pol le aplicamos otra alternancia habitual, esta vez entre la L y la R, obtenemos por y pur, es decir, lleno en persa y en hindi, respectivamente. Incluso en turco, que no es una lengua indoeuropea, pero tiene muchos préstamos del persa, encontramos el arcaísmo pür, lleno, todavía presente en ciertas expresiones. ¡Qué gran familia, eh! La próxima vez que digáis la palabra lleno, pensad que en ese instante un señor, una señora en la otra punta del mundo, en una cultura completamente distinta, puede estar utilizando de algún modo esa misma palabra para decir más o menos lo mismo. ¿No os parece casi mágico? Pues que sepáis que esto sucede con bastantes raíces que ya iremos descubriendo juntos. Así pues, continuará. Hasta aquí el episodio de hoy. Esperemos que os haya llenado, pero no empachado, que queráis repetir, como las buenas comidas. Nos vemos, nos oímos, en el próximo capítulo, en el que exploraremos la cabeza del rey, concretamente su pelo. ¿Os atrevéis? Gracias por escucharnos. Un saludo.